aniu rav lat dincna bam gaymei nunc hei rui na, ganv khat pu khou salou e twna kamei hei kalungning katuakna akhou phone sw bammei tuang nai e. Hei kiu thu kum salou e tu e. Nang hei, nang lungning kalaina Ravguangc khou guang dam mak ge tei thu, khatni nang rui na mission evangelist khou syang kat patlou mak ge thei, hapta khat nang fasting lou mak ge thei, nang nac pu ganv thau pu tu, panty ta kan puni e, kamei hei thei kan puni the twna kumna dinclou lana kalung katuak khang akhou phone sw gu re. Nzianmei nunc guay le, kakhan cham khou, aniu tuang Bible khou bammei tuang, Bible tuang Ravguangc rui na kummei tuang lat hei salou puni dei cho twmei aniu ni kakhan zauc khou, ntau hei sa bammei tuang, dincloumei tuang lat hei tu thu, heikum tei kapu ta na kha Ravguangc hei kadanv the. Kapu rui na lungc nchumhna, lungc twnna, lungc kamei ta na kha Ravguangc rui na kahaw tuang. Kapu ta na kha focus tuang. Kanac ta thu, mazi khang na kha, palupmei tuang toy, palupmei tuang maza kumna zauclou the. Kanac punmei bauh ke thu kapu panty kasiamh khang na punmei kum the. Ravguangc rui na kanac tuang panty si thawailou mak kum tuang. Kanac ta tu nzian thi tu mak tuang. Kapu ta na kha nzian tu kum the, hei tuang lat hei Ravguangc khou rui e twna aniu lwm khou tui ta thu, Ravguangc rui na thu, meic guayna ta nzian cham de. Kapu ta ni, kanac ta ni, kanow ta ni, kanimei ta ni, meic guayna ta nzianmei de. Heikummei zaeng rui na aniu rui sa patmei lat hei, Ravguangc tuang lat Bible khou hyloumei ta la kidau lana aniu bolei khou rui na patmei tuang lat hei, khatni hi patmei tuang lat hei kidau dat kidau datna simrip thayna sa swan mak khang kage nai e twna, sei hei James rui na aniu khou tanna salou the. Lwmmei twmei hei taanv mak e tei nsa de. Lwmmei hei taanv rui na nseilou dam mak ge tei thu, theihmei la khatna de. Heikumhmei ram lwm tei thu, kalingmei ram lwm ram mak ge twna James rui na kumna tanna salou e. James rui na samei le, Paul hei samei hei, baihmei timei thu, Bible khou hei, hei tuang James tuang latrik hei lou khou ni lou na ni twna scholars pang hei kaphiatna, tingkum 300 dau kaphiat guang kan tuang the. Kanei khou baihmei thu tu kum bo tiki, Paul rui samei thu, nang ram lwm paan khou rui na nang ring the tw tuang the. Nang lwmmei paan khou rui nang ring the tw the. James rui thu nang lwmmei ta na rui na biu mak ge, nang taanv rui ni dinc dat ni di e tw the si. Kum twna contradiction tei nai tw tuang e na. Tiki, aniu rui na tha e, Paul rui na sa bammei thu Ravguangc hu khou, Ravguangc hu khou, Poubauhmei, ai nang ta akaipouc the, laalou the, ai nang khou lwm the twna salou kani thu, Ravguangc khou tu nuh the, biu the hei di da. Kalam kiu thu Ravguangc rui na thu nang lungning ta how the. Nang rui na sa bammei ta nchumhmei ni, latmei ni, kamei thay the. Heikumna kaling ni e tw tei thu, Ravguangc rui thayna nang ta kalou pun the. Tiki thu James rui samei thu, hei tei thu Ravguangc khang tei ki maansei hu khou the, James rui samei thu. Maansei hu khou thu, aniu thu Ravguangc ramh ti bam thu, nang mu sa ra ai thu, Ravguangc khou lwmloumei pu de, twna sa twna, o, twna lwm ra khang thay mak ge, nang taanv ni dinc dat ni de tw tuang the. Kalam kiu thu maansei lungning hei aniu how gut mak ge, how ngam mak ge. Heikum twna James rui maansei hu khou thu, ai lwmmei, Ravguangc na the, ai Christianmei e twna biu mak ge, nang taanv rui na dinc ni de, nang lat sa, nang thiak rui, nang kheiliak khou rui na dinc ni de. Maansei khang khat ti hei convince sw khang nang taanv rui dinc ni de tw tuang the. Aniu rui na Ravguangc tuang taanv hei ta hei taanv bammei hei, aniu tuang ringh bam khang taanv bam tuang ram mak ge. Ravguangc khang taanv bammei hei, aniu ringh bam phangmei zaeng rui Ravguangc khang taanv bam tuang e twmei thu ninglou o. Sang sang e, hei mei sang mei khai tuang rik hei, hei tuang mei sang mei khai tuang paap hei, church khou rui na kahawna laganv khang sw khou. Aniu rui thay e, church thang aram hang pat ri ta tho. Mei sang mei daihmei guang e tw tho. Maansei guan patei guan tuang rui na panna riu rui na salam hei sw lana, bam hei ta dailiang dailiang khou tiilou. Ganv sa rui na kaphurit, kakmei na kum e tei, lungcsimei mpu taru rui meipu guang e tei thu, bam si tiilou, zau si zaulou mak ge. Kandih kathei khou ding kan tu ni, ariu khang si guanglou mak ge. Heikumhmei church khou pana bam e. Church leaders nunc, pastors nunc, ganv kha ganv kha kai khou tammei ganv khou ni, ai rui na howmei lungc khou thu, nai makmei kai khou, lungc gay makmei kai khou, tagut katup e. Tabui sw tina tuzangmei tuang, gaymei tuang hei phang gay the. Ta ta ni khou, so zang khang siang kummei kaniw phurit khou khou, num la tiilou gay ra timei tu kaniw hei, lungc gaymei naimei kai khou tu tagu katumei kalummei nunc e. Kalungsimei nunc kai khou thu ta si tagulou za makmei kummei. Hei hei paap e twna James rui sa tuang e. Hei tana ramei, ntaw kha angakmei twmei hei ntaw visionary aram khou tu, howmei, adu da na gay the. Howmei nunc hei ne, lungc gay maimei, kapumtan maimei, meic saengmei taimei khang, nunc khang tu, how taanv taanv ra tuang. Hapto pum si how de kaniw khang ha. Lat hei Ravguangc khou rui tikei pu the kumna tiilou taanv. Lungcsimei a kummei khang tu lat kai khat si mbaenglou ma. Ravguangc khou rui na sa kailoumei tu ni me, howloumei tu ni khat si mbaeng. Hei hei, angakmei khat the. Meic changmei khai hei naimei hei paap daic liangmei. Paap e, kalam kha thu Ravguangc tuang latdanv daic liangmei khat khat ta nzian o. Nang kai ning tei nang rui kan nzian kumna nzian o twmei ta sw kai e. Heikumna, nang rui na meic changmei khai na kan ni thei, nang rui na latzan kaipouc sw e. Hei nang rui latzan kaipouc sw the Ravguangc rui nang tang kham khou latzan sw puni twna saloumei hei. Aniu lungning khou sei lon tip lana, ntaw kungmei ganv khou, maansei tang khoumei ganv khou meic changmei khai maeng aniu hei Ravguangc rui na lungcsi lungcraumei tei nzianna taanc pat kumna, meic changmei khai naimei khou maengmei khou meic changmei khai maengmei kumna, aniu ni taanc pat khang karam khou twmei hei salou tang re the. Swlou thayloumei guayna khou Ravguangc rui siamloumei tuang sw kan diu. Aniu ariu ta masan Ravguangc tuang nzianmei ta rui lamluiloumei sw pui tho. Amen.